E zisteman, pour ou ki anvi form par nou konversasyon, nou ankouraz ou, parey labitid, nimero pour text BZS 252 01 70, ou menm ou kapab donn nou en pti call lo 428 97 64. Sa i nou de nimero pour ou partisip dan nou konversasyon. E parey labitid, nou konmans avek entrodwir nou de envite pour ozordi bomaten. E mon ti'n promet ou en lasosyasyon ki fek ouver, Impact Sports Education Entertainment, ISEE. Alison i get mwan, mon premye envite pour ozordi bomaten. Alison Hoareau, bonzour, konman sa va, Alison? Bonzour, byen, mersi. En plezir pour rankontre ou. Nou poz en pti kou avek Alison, en lot figir tre familye dan lemonn windsurfing isi Sesel. Bertrand Lablache. Bertrand, bonzour, konman sa va? Bonzour madanm, byen, mersi, ou menm? En pti pe boner bomaten, en? Alison, ki mannyer ou ete? Ok. Bon, ok, fek sorti travay, sa va. Oh, fek sorti travay. Ouh, fiou, fiou. Ok, nou pran li dousman. Bon, sa va, ou fer ou en tas kafe, mon pou donn ou delo pour le bomaten, en. So, san tarde, nou konmans nou konversasyon. ISEE, is it, mon pe byen dir, ISEE, Impact Sports Education Entertainment. Petet Alison, pour mwan, mon a konmanse, ou a dir mwan, ou enn bann fondater dan sa lasosyasyon? Correct, yes. Ok. E annou konmans avek premyerman, kisisa ISEE? ISEE li menm i en asosyasyon ki kat nou zenn fi, mwan, Alison Hoareau, Stéphanie Duval, wi, Amanda Rose avek Cheryl Youpa, kot nou kat zenn, kot nou plito focus lo pozitivite. Wi. E nou mazinen pour dir pozitivite bezwen ganny partaze dan diferan splander. Wi. E letan nou'n apros kanmarad lo nou form, konman dir sa, pozitiv. Wi. Nou dir, be, vi ki Stéphanie ti deza annan son background NGOs, e i pli familye bann keksoz. In deside pour ouver sa asosyasyon li menm ki apel ISEE. Wi. Kot nou pe focus lo partaz pozitivite, donn pozitiv lenpak, parey nou dir lenpak, lo kote sport, ledikasyon e menm lo entertainment. E mon kontan zot in swazir trwa mainstream landrwa kot zenn i kontan, i apresye sports, ledikasyon, nou konnen atraver lekol, e nenport ki form ki ou aprann, e osi entertainment, pourkwa petet sport, education, entertainment, akoz sa trwa? I trwa keksoz ki dan nou, konman dir sa, i devlop ou, i devlop life skills, disiplin. Sport i en keksoz ki devlop ou mantalman, disiplin. E even though ou pe fer sport, ou pa pe, konman dir sa, 100% ou pa pe dedye zis pour sport. Wi. 10% i fizikman ou sport, me 90% mantalman ki ou pe donnen. E lo kote ledikasyon, ledikasyon, toulezour nou leve dan nou lavi, pa neseserman ki ou dan laklas, pa neseserman ki ou lekol, me kanmenm dan lakour, kanmenm avek en manm fanmir, en dimoun aze, toulezour i annan en keksoz pour ganny partaze e ou aprann par sa, i vin en form of ledikasyon. E lo kote entertainment, kekfwa bokou dimoun i panse ki entertainment i zis ou al dan en bar, ou al dan en diskotek. E napa bokou keksoz pozitivite apard zis have fun, bwar, konsonm lalkol. Me entertainment, i annan son fason ki ou kapab aprann keksoz. Why not pa servi en form entertainment konman pour group zenn, group dimoun, e partaz pozitivite as well. E, obviously, mon krwar mon pou extend on la. Mon form par lemonn entertainment, i annan diferan form fer entertainment. Nou war bann open mic sessions, kot dimoun i vin devan, i adres bann sitiasyon politik, relizyon, sosyo, ekonomik, tousala i ganny form par, i ganny fer atraver lakomedi, atraver satires, ou sinon teat, lanmizik, e bann diferan form ki nou kapab eksprim nou lekor, eksprim ou drwa lekspresyon, eksprim freedom of speech, tousala i bann drwa imen fondamantal ki Sesel nou menm nou'n siny bann lagreman ki ede pour pas lenformasyon parey nou dir, e nou fer sir parey nou osi konman medya, nou annan nou drwa e nou rol pour nou responsabilite osi vin ansanm pour pas lenformasyon ki drwat e zis. So, on this note, ki nou dir sports, mon pou extend li pour al kot Bertrand. Bertrand, ou en zenn, mon pou dir ou ankor zenn, en? Nou pa ankor sot 40 la, non? Non. Non, OK. Savedir ou ankor en zenn. Kanmenm apre 40, nou ankor zenn, en? Zenn is a mind state, parey nou dir. Zenn i en mind state. Bertrand, konbyen letan de la ou dan lemonn sports? Mon kapab dir preski tou mon lavi, depi dan primer mon'n konmans fer sport. Wi. Mon fer foutbol, fer sailing. Wi. kontinyen dan windsurfing ziska ozordi. E petet kestyon mon a demann ou, Bertrand, be ou'n konmans, parey ou'n dir, ou'n konmans sailing, ou'n konmans fer foutbol. Akoz windsurfing? Windsurfing, pour mwan, i pli, konmsi i annan plis adrenaline. OK. Mwan, mon en dimoun ki kontan adrenaline sport. So, mon war li super hardcore. E sanmenm sa mon rezon akoz mon. Mon annan en kestyon ki'n antre, i demande, eski li i annan en pasyon pour lanmer? Se sa ki petet ou'n swazir windsurfing? Of course, mon grandi bor lanmer. Mon anrezistre as en peser Sesel. Wi. E mon lapes osi. So, lanmer in touzour la. Konmsi depi mon lanfans, mon pa'n kapab san pans li. Ziska ozordi, mon malad, mon pa kapab dan delo sale. E ler nou koz lo windsurfing, li menm li, ou dir i annan bokou lannen ou dan windsurfing. Me eski i annan dimoun ki'n entice ou pour antre dan windsurfing? Eski i annan manm lafanmir ki fer windsurfing? Onnetman, an grandisan, ti annan bann koleg Praslin. Wi. Si mon kapab mansyonn enn de, ti annan de mon koleg, ti annan Jean Jean Vol, konmela i en DJ. Wi. Ti annan François de la Fontaine, ti annan Dara. De trwa dimoun, Roby Bresson, bann dimoun koumsa. Asize bor lanmer, mon get zot. Zis koumsa, zis sa lespri in vin dan mwan, mon kontinyen lo sa laliny. E ozordi nou vwar ou kot ou pe partner ansanm avek IC pour fer en levennman saritab. Petet mon a vin lo Alice la, apre mon ava retourn kot Bertrand. Bon, of course, Bertrand, si ou annan okenn pti bout ki ou anvi chip in, please do join in the conversation. Alison, IC fek ouver, kan zot ti ouver vreman? An Zen. An Zen. Yes. So, premye aktivite ki zot fer, is it zot premye aktivite? Wi. Premye aktivite ki zot fer, i en fundraising activity e ou pe tackle sirtou mon panse pou al lo bann pasyan ki annan kanser, si mon pa tronpe. Terminally ill, yes. Terminally ill patients. E kote in vini sa linisyativ? Nou pa pou al pli lwen ki sa, se, kapab dir sa, enn nou manm, well, menm nou founder lo lasosyasyon li menm. Wi. In deza pas atraver sa traze kot manm fanmir, kot, well, son manman ti ganny kanser. Wi. E atraver sa parkour, in war bokou lezot dimoun, in zwenn bokou lezot dimoun. E kanser i annan de kalite tretman, i annan curative, Wi. kot sa pasyan i aktyelman geri, son tretman i en success. E osi i annan palliative, kot sa tretman pa neseserman al byen, e zot pe zis, kapab dir, viv lo painkillers. Wi. E letan i ariv sa staz, sa bann dimoun i ganny anvoye dan lakour. E dan lakour, pa neseserman ki sa dimoun i an konfor. Wi. I kapab, i pe share li avek lezot manm fanmir. E i annan lenstans kot i annan dimoun ki kapab pe, sa bann pasyan pe dormi dan sofa. E ou pe mazinen ki ou tretman pa neseserman succeed. Wi. Ou dan douler, ou pa an konfor. So, why not donn sa bann dimoun at least konmsi zot bann dernyen moman an konfor? I pli fasil pour zot santi zot endepandan, pli fasil pour zot mobiliz zot lekor. E menm sa manm fanmir ki pe avek zot, i santi li less, kapab dir sa, mwens presyon, ki pa bezwen toultan 24 lo 24 pe bouz li isi, bouz li laba, i vin pli endepandan. E ler ou pe dir zot pe fer en levennman, annefe nou annan nou poster ki nou pou mete, ler ou pe, pour donn en pe plis lenformasyon lo la, lo kote sa levennman li menm, li kan pe pran plas? Sanmdi, sa Sanmdi ki la, le 18. Sa Sanmdi ki la. Yes. E ki vreman zot pe esey fer atraver sa levennman? Nou pe esey raise fund, parey in dir, pour ganny larzan pour aste sa bann specialized bed. Wi. E la kot Bertrand pou al pe dedye son race pour nou, Wi. raise fund. E, ben, so far, nou pe war bokou dimoun pe share sa post. I annan bokou awareness pe ganny pase lo la. E mon pou profite osi pour dir mersi bokou bann santer ki pe servi zot platform entertainment Wi. pour ede promot sa aktivite osi. Annefe, nou pas sa poster, kot i donn ou lenformasyon, kot ou kapab fer kontribisyon atraver bann labank komersyal. I annan en nimero kont ki nou'n mete lo sa poster, kot ou kapab ganny akse pour ou kapab partisip dan sa levennman. Petet ou pa neseserman anvi zwenn sa lemonn sports pour fer sa aktivite, me ou kapab osi atraver en don pour ou ede. I pa vedir vreman si ou anvi donn finansyer, me si par egzanp en lakonpannyen ouswa en dimoun ki anvi anvi sponsor LED, petet, sa osi en posibilite par goods and services, ou kapab fer li, every help is help, parey nou dir. E vwala kot nou share nou premye artis ki, atraver son platform entertainment, ozordi, i deside pour eksplik ou akoz i neseser pour rann lezen lezot, parey nou dir. The name speak for itself, IC. IC, bravo pour sa inisyativ ki ou'n pran pour support bann cancer patient. Mon Colvin, mon donn ou mon full, total support e respe pour sa travay ki ou pe fer. En pti mesaz pour nou bann cancer patient, guys, nothing is finished. Kontinyen tenir for, have hope, you will win the battle. I believe in you, with God good grace. Colvin again, one love. IC, i dir in azout enn, i fer de. Msye Bertrand Lablache, li'n fini pare, in kale pour li ede par partisipe. Alors, ou osi konman en sitwayen sa lasosyete, ou kapab kontribye. E larzan ki ganny ranmase pour aste bann fasilite lasante, ki demen tanto ou osi ou fanmir ou kapab benefisye. Ou konnen ozordi kot ou ete, ou pa zanmen konnen demen ki kote ki ou pou tonbe. Alors, IC, nou siporte, nou ralye. Ale. Vwala kot Colvin e Verna in donn nou sa, parey nou dir, sa lenformasyon ki mannyer ou kapab zwe rol pour fer sa levennman en sikse. E zisteman, mon annan lezot bann dimoun ki'n text, mon annan Sonny D ki dir i pare pour partisip avek sa lasosyasyon pour Next Step. E parey nou dir, Sonny, ou kapab ganny kontak avek sa lasosyasyon atraver zot Facebook page, Alison, e osi zot Instagram, zot annan toulede platform rezo sosyal? Wi, wi, toulede lo non IC Seychelles. IC Seychelles, se IC, I S double E. Nou retourn lo Bertrand. Bertrand, mon annan kestyon pour ou. Apard sa aktivite charitab, eski i annan okenn bann konpetisyon ki ou pe mazin pran par dan lefitir? Of course, wi, be selman parey pour sa lannen, preski tou bann konpetisyon in fini anile. Wi. So, mon preparasyon la, mon pe focus bokou pour lannen prosenn. Wi. Mon pou konmans tre boner. So, nek lannen prosenn la ki mon pou kapab al bann konpetisyon. E zis pour bann dimoun dan lakour pour ganny konpran, ler ou dir nou preparasyon, windsurfing, e dimoun i dir, ah, sa zis mont en pti board, ou gob divan, ou ale. Ki bann preparasyon ou bezwen fer konman en atlet pour ou met ou pare pour bann tel konpetisyon? Preparasyon i konmans dan lakour, manze, ou bezwen manz byen, ou pa kapab manz nenport kwa, ou bezwen gete ki ou bwar, ki ou manze, e the key to winning races is always, ou bezwen annan en ta lendirans. So, sa i en keksoz ki mon fer en kantite. Epi lo lanmer, training, i, parey mon dir ou, i en sport adrenalin. So, konman divan i soufle, mon dan delo, full time. Si napa divan, mon pe fer mon fitness. Wi. Si i annan divan, mon dan delo. E zisteman, la nou dan letan vann swet la. Yeah. Ou en peser, ou en dimoun maren, ou konn ou lanmer, vann swet, en letan ideal pour windsurfing, li? Of course, akoz i preski tou, dan en mwan ou kapab dan delo preski toulezour. Wi. So, unlike van norwa, ou annan mwan ou pa dan delo ditou. So, van swet, of course, is the ideal divan pour E ben, nou konpran, ou pa pou sorti Praslin, ou pou sorti Mahé pour mont Praslin, pour termin ou kours. Konbyen letan, konbyen apepre distans e letan i pran normalman pour Mahé Praslin? Normalman, race i apepre 21 000 nautical miles. Wi. So, the more ki annan divan, the less the time nou pou arive. OK. I pli bon pour ou, dan ou lavantaz. I pli bon, wi. Wi. Me parfwa, kan i annan divan, lanmer i move. Wi. So, sa speed ki ou anvi ale, i enposib pour ale. Wi. Akoz laroul. Wi. Zis parey en speed bump dan en loto. Wi. So, ler ou sanse, i annan divan, me lanmer pa move, ou kapab fer ou crossing byen. But selman toultan nou malsanse, nou ganny light wind. Wi. Be toultan bann kestyon ki vini, dimoun i dir ou, akoz zot pa fer li an Out, kot van swet i for. Wi. Be lo kote laspe sekirite, bann bato pa pou kapab swiv nou. OK. It's almost impossible pour zot swiv nou. E ki arive si petet la, Sanmdi, letan pa dan zot faver? Well, nou pou postpone li pour Dimans. Wi. Sinon, si Dimans napa divan ankor, then nou pou bezwen postpone li pour next Saturday. Me selman so far nou pa pe mal ale, en? Nou pa pe mal ale, pa pe mal ale. I ase oke pour le moman. Kestyon mwan mon anvi enterese, an se moman, My Praslin record i pe ganny retenir par Msye Stravens. Yes. Yes. E si Sanmdi tou keksoz i al byen, ou race My Praslin, e i arive kot ou kas sa record, Bertrand, eski i pou ofisyel, eski i pou ganny marke dan liv record windsurfing? Ki mannyer, en pti pe eksplik mwan? Alison i riye. Non, i pou... Alison i serye, bann keksoz pour li fer sir. I pou ofisyel, li. Wi. Steve, mon konn li, i ti mon training partner, e mon ti race ek li lontan. He's a very good windsurfer, mon konn li. Record, ler ou gete lannen pase, mon'n rat li par, mon krwar, 6 segonn. Wi, mon ti a dir sa menm, en? Wi. Wi. Epi, well, i ti dan light wind. Mon rapel Steve ti met sa record dan en divan tre for. 2 an pase, mon ti pou kas sa record, be zis avan nou ariv Praslin, ti annan lapli. Wi. In pran tou divan, so in pran mwan 2 er tan pour mon ariv Praslin. So, mon target mwan, sa record ki mwan mon anvi set, e ki tou dimoun ki deryer mwan, ki mon konnen, mwan mon konfidan mon kapab fer li, mon anvi fer li anba 50 minit. Anba 50 minit. Anba 50 minit. Savedir, e record an se moman i konbyen letan li? 57 minit. 57 minit. Wi. Savedir ou pe koz ti a good 8 minutes lo record la. Yeah. All right. Challenge in anvoye, Msye Stravens, met ou pare pour, eski pou annan bann lezot windsurfer, eski petet Steve pou la sa zour? Mon aprann ki i pou la. I pou la? I pou la, wi, e mon pe look forward. Wi. Akoz, parey mon dir ou, he's a very good windsurfer, mon pa konnen akoz i ti'n arete. Wi. Be selman, yeah, mon pe look forward pour mon ale. E lekel bann lezot, i annan bann lezot atlet ki zot in call on pour partisip dan sa levennman pour raise funds? Praslin, pour le moman, nou annan nou apepre en sis a set windsurfer ki pou partisipe. Mon krwar tou dimoun in profite pour sa. Wi, wi, wi. So, in total, petet nou pou annan nou apepre 15 windsurfer. OK. E probably 13 to 10 kite surfers. That's a, Alison, that's a really good accomplishment. Ki zot annan pour dir lo, petet eski zot ti form par pour kolekte bann, pour call bann partisipan, or eski free will bann dimoun in vin devan pour partisipe? Well, mon mazinen pour dir akoz i en konpetisyon ase anyel, e sa crossing My Praslin i en big deal, sirtou pour bann windsurfers, mon mazinen. So, vi ki nou pe fer Bertrand fer sa crossing pour nou, mon krwar pour dir i osi ed lezot atlet, lezot zenn pour zwenn konmsi pour fer sa crossing. Bertrand, eski i annan bann non ki ou le throw around pour petet dimoun pour konnen lekel sa bann partisipan, sirtou la ou dir mwan i annan set Praslinois pe vin partisipe, e eski ou anvi, François pou la li, non? Non, non, non. Zot in aret windsurf. OK. Wi. E François, fransman, ou kapab fer en pti, it's for a good cause, François. Mon krwar i enportan. Perfect opportunity to come back, François. Nou lans lapel avek ou. Annefe, nou grandi ansanm. So, mon pa pou dir non. François, petet ou ava repran ou board pour, lekel ankor bann lezot, DJ pa pe vini? Non, li pa pe vini. Li selman i pou Praslin pe esper nou pour, OK, i siport nou en kantite li, wi, an term fotografi. Wi. E mon krwar son pti biznes i apel Jeans Photography. Wi. I siport nou en kantite li. So, li pou bann, i pou official photographer. I pou la, li. E lo kote Praslin, mon konnen Praslinois pou anvi desann, pour vin gete, pour siporte, pour donn sa moral support, parey nou dir, larantre, Grand Anse, comme d'habitude? Grand Anse, kot ex Maison des Palmes. Wi. Bor lanmer. OK, so tou dimoun i pou la, e of course, parey nou dir, social distancing, silvouple, nou pa anvi ganny problenm avek lotorite, me par kont, i ankouraz ou pour donn nou sipor, e parey nou dir, sipor ou kapab donn li finansyerman e osi atraver goods and services, kot ou kapab ganny kontakte avek Fondasyon, parey nou dir, Impact Sports Education Entertainment. Mon annan kestyon ki'n antre pour Alison. Alison, si i annan dimoun i enterese pour zwenn zot lasosyasyon, petet ki bann prosedir ki pour fer pour antre dan lasosyasyon? Prosedir i ase senp. Wi. I annan zis pour kontakte nou atraver nou social media page. OK. Ouswa kapab email nou. E from there, nou keksoz i pou... E of course, nou annan tou bann lenformasyon, nou annan nou zot email address ki nou pou share avek ou, pour ou kapab fer li, IC Seychelles, one word, icseychelles@gmail.com. So, si ou anvi ganny okenn lenformasyon pour ou konnen ki mannyer ou kapab form par sa lasosyasyon. Kestyon ki mon pou demande ou, mon annan en kestyon ki'n antre, Bertrand, eski ou form par sa lasosyasyon? Non, pa ankor. Not yet. Selman very soon. Very soon. Very soon. All right, so pour bann dimoun Praslin, La Digue osi, zot kapab zwenn lasosyasyon. Of course, yes. E mon annan en kestyon ase enteresan, Alison. Si i annan dimoun overseas ki petet zot anvi share zot donasyon avek, ki mannyer, ki prosedir, menm parey menm? Wi, kapab dir wi. Selman pour le moman, nou annan en GoFundMe link. Wi. Ki nou pe share avek detrwa dimoun deor osi ki kapab fasilite en pe lo tranzaksyon. Eski zot in met li lo zot social media page? Yes. All right, so pour ou ki overseas, ki pe swiv nou lo YouTube, atraver nou SBC profile lo YouTube, ou kapab join sa konversasyon, hit up, parey nou dir, Impact Sports Education Entertainment, e ou a ganny sa link lo zot social media page pour ou kapab al lo zot GoFundMe page pour donn, parey nou dir, ed lezot, i enn bann koz ki ase pre de mwan osi tou, mwan osi mon annan lafanmir ki nou'n perdi, zanmi ki nou'n perdi atraver kanser, e terminal ill patients, i en keksoz ki nou tou at one point or another, nou bezwen rekonnet ki nou bezwen at least fer le mye pour nou ed bann ki dan bezwen e osi dan sa bann dernyen zour, konfor parey Alison in dir, en. Alison, mon konnen nou'n koz lo pozitivite, pas lenformasyon atraver sports, atraver education, atraver entertainment. Kestyon ki bokou pe demande, akoz zot in deside pour ouver lasosyasyon e non pa zwenn bann lezot ki petet pe deza fer bann keksoz menm parey avek zot? Nou mazinen pour dir kekfwa kat zenn, i annan diferan fason mazin keksoz, i fer keksoz. Me pa akoz ki nou'n ouver en lasosyasyon, i vedir ki nou zis nou. Wi. Of course, pandan nou letan, i annan aktivite ki nou pou fer, i annan progranm, i annan workshops osi ki nou pe mazin fer, e sa nou pou bezwen, definitivman bezwen asistans lezot lorganizasyon. Akoz i annan proze ki nou mazin fer, already kapab annan en lot organizasyon ki pe fer en pe parey. Nou pa anvi mord lo lipye personn, wi, me plito team up, nou bouz ansanm. Definitivman, the bigger the number, parey dir, two heads is better than one. E atraver travay ansanm, i fer ki, pareyman bann windsurfers pe fer pour zwenn ansanm pour fer sa levennman, pour raise funds, e parey Bertrand dir, an total, ou dir 15 windsurfers. Apepre 15, wi. 15 windsurfers e 15 lezot, 15 apar kite surfers osi tou? 10 a 13. 10 a 13. Savedir, nou pe kont en total 30 dimoun maksimonm, wi, pour lo lanmer sa zour. Wi. Sekirite, Bertrand, mon pou al dan ou seksyon sa, en. Ki bann prosedir zot pe met an plas pour sekirite? Sekirite, nou pe ganny sipor avek Coast Guard. Wi. Epi nou pou annan helicopter Zil Air ki pe asiste nou avek footage. Wi. Epi sak partisipan pou annan son prop safety boat. OK. So, i pou napa de ou trwa bato pe swiv tou dimoun. Sak partisipan pou annan son safety boat. Savedir pou annan 30 bato lo lanmer. 30 bato lo lanmer, 30 partisipan. So, i pou en gro keksoz. Bon, annan kestyon ki pe antre, bon, bann dimoun ki jet ski, dir, be akoz nou, nou pa pe ganny aprose pour fer en pti konpetisyon, nou osi tou. Petet, mon pa konnen, jet ski, Bertrand? Mon en fan jet ski. Wi. Mon pa konnen, zot kapab vin devan, nou sey gete ki nou kapab fer. En pti pe at the last minute selman, but it could be arranged, en konpetisyon antre zot bann dimoun jet ski, tousala i en form entertainment, i en form sports, e pour ou ki petet ou annan jet ski, ou anvi form par, mon war kestyon in antre. Ganny kontak avek Alison, avek IC. The bigger the, parey nou dir, the bigger the crowd, the merrier, e fer plis. Mon annan de trwa text ki'n antre, i dir, "All the best, Bertrand and your team, I support you all." Alison, dimoun i apresye zot asosyasyon ki zot pe fer. Mon annan, "Bonzour toulede, mon oule donn mon full sipor Bertrand, akoz mon konnen ki Sanmdi sa rekord pe al ganny kase." Alala! Msye Stravens, bann la pe anvoy text, sa pe dir, "Challenge is on." Bertrand, it's a good thing, selman i pe vini. I challenge ou la, li. Yeah? Yeah. Me selman still ou ankor konfirmen ou kas sa rekord. Mon as long ki annan divan, mon konfidan. Savedir bring on the challenge konmsi. Bring on the challenge. Eski sa rekord Mahé Praslin pou ganny kase Sanmdi? Nou pou regarde. Challenge is on, Bertrand in dir, mon kontinyen avek sa teks, Bertrand i en role model pour bann zenn Praslin, mon le dir li kontinyen sa bon travay ki i pe fer. God bless him. Shout out from all the way from Praslin. Bonzour, salam Praslin. Bertrand, bann Praslinois i deryer ou. Mon annan en lot teks ki'n antre. Bonzour pour zot tou. Mon anvi felisit Bertrand e son koleg pour sa fundraising. Mon fek perdi mon msye avek terminal cancer e mon konnen kwa ki demande lo lafanmir. Anmezir ki nou pe antre, nou pe anter li Sanmdi, mon swet zot tou de bon, kontinyen lezot aktivite, bon kouraz, Fedora Bistoquet, Fedora, nou senpati avek ou e, of course, nou pa kapab konmans imagine ki douler lafanmir pe al ladan, me parey nou dir, atraver sa bann tel aktivite, i a ede pour lezot fanmir ki bezwen, e ou, of all people, ou, parey nou dir, ou konpran sa sitiasyon. So, se sa ki nou anvi fer ozordi bomaten, pour sem awareness pour tou dimoun, one way or another, lasosyasyon, lorganizasyon, biznes, i enportan pour nou zwenn ansanm, pour nou ed lezen lezot. Mon krwar, in this time of the pandemic, espesyalman dan sa letan kot bokou fanmir pe struggle, i enportan pour nou zwenn ansanm pour ed kanmarad. Letan pe fini pour sa bomaten. Alison, is there anything ki ou anvi share avek bann dimoun ki pe ekout nou bomaten? Ti a kontan kontinyen ganny sa sipor. Wi. Toultan annan, kontinyen annan sa sipor e mon ti a kontan remersye tou bann dimoun ki kolab avek nou. E tel ki SYA e SMSA avek Coast Guard ki pe provide safety pour tou dimoun. Wi. E osi bann bato, bann boat charters ki pou pe swiv sa bann atlet. Gran remersiman i al pour zot osi. Bertrand, any last words? Mon konnen mon pou dir, bann windsurfers, bring on the challenge. Mon krwar Alison in dir preski tou, me mon a vin lo race. Mon zis swete ki tou dimoun i kapab make it. Wi. E ki Bondye bless nou, nou ava ganny nou divan, ki nou tou sen e sof nou ava kapab ariv Praslin. Akoz pour mwan bann dimoun Praslin, mon konnen zot pe look forward, zot pe look forward akoz ler zot get en windsurfing bor lanmer, premye keksoz ki zot demann ou, kan Mahé Praslin? So, Mahé Praslin pour zot is like the biggest race in Seychelles. Yes. E zot pe really look forward, e mon pou fer sir ki nou put on a good show for them. It's very historical, sa, yeah, en? Konbyen lannen depi ler pe fer Mahé Praslin? Si mon panse, mon menm, kekfwa pa ti ankor ne. Mon pa anvi demann li ki laz i annan. Bertrand, konmsi met mwan en pti pe on the spot. Mon annan 33 an. 33 an mon annan. Wi. So, in more than a good 40 years, no? Petet? Probably, yeah. Or more? Kapab, akoz it's been there for quite a while. Wi. Mon mazinen, mon rapel mon ti en pti marmay lo lans mon pe gete, mon pe siporte. So pour Praslin, parey mon dir, it's a very big event, e dimoun right now pe look forward, pe esper nou arive Sanmdi pour... All right. Mon annan en dernyen kestyon ki'n antre, Alison pe demande si SBC pou filmen pour zot kapab swiv lo televizyon. Eski medya in ganny notifye sa tel levennman pour ensure ki petet sports, department sports ava kapab pas li live, ou sinon, mon pa konnen si petet a pas dan Nouvel Sports, sa konpetisyon? Wi, nou ti'n fini fer tou previzyon pour SBC, wi, provide sa servis live. Me zis ki, well, nou ganny helicopter ki'n pare pour asiste ek filming. Nou pou annan medya avek nou, me zis unfortunate ki nou pa pou kapab broadcast li live. Wi. Serten rezon teknik lo lapar SBC li menm. All right, so vwala, kot pour ou ki pe mazin ede pour ed, parey nou dir, bann terminally ill patients, i annan ki bezwen sa soutyen dan sa bann dernyen zour pour fer zot lavi en pti pe pli konfortab, en pti pe pli meyer. E ou, mwan, nou tou, nou annan en rol pour nou fer, pour zwe, pour ede bann ki dan labezwen e ede pour fer sa bann dernyen zour en pe pli konfortab, en pe pli inoubliyab, parey nou dir, avek lafanmir otour zot, zot bann dernyen zour dan konfor. So, lo sa not, pour ou ki anvi partisip dan sa levennman, nou prezant ou nou poster pour ou kapab ganny akse avek bann detay. E parey nou dir, ou kapab osi menm email IC lo ISEE Seychelles, icseychelles@gmail.com. E osi lo zot paz Facebook ousinon zot paz Instagram pour ganny tou lenformasyon pour ou kapab fer ou donasyon. Parey nou dir, i pa zis finansye, me ou kapab fer li atraver goods and services si ou anvi fer li koumsa. E zisteman, nou prezant ou nou bann lezot artis ki'n deside pour zot rann zot soutyen e zot sipor atraver sipor entertainment. Nou pas lo la. Yo, big up IC, big up Bertrand pour sa fundraising activity ki pe fer pour kapab aste beds for terminal illness patients e water sport equipments. I en bon keksoz ki pe fer. So big up Bertrand, big up IC, so actually approve. Pran sa letan share, support bann la. Yes, isi Elijah, I see you. Sa lenerzi pozitiv ki zot pe mete pour bann ki pa kapab e bann ki pa pe kapab. So, mwan mon pe dir donn sa sipor, support IC. Mwan, ou, li, nou tou ansanm, nou kapab fer li. I see you. Have you heard of EC? If you haven't, you should. Follow them on Instagram and Facebook. They are a non-governmental organization doing their utmost best to raise funds to buy special beds for terminally ill patients and to buy water sports equipment. I support EC, so should you. Yo, isi Jakim, nou dir big up IC. Yes, IC. Yes, ou pe fer bann bon travay la deor, kontinyen donn sa sipor e kontribye kot zot kapab. Yes, nou dir donn sa sipor IC dan nenport ki fason zot kapab. Yeah, isi Jakim, nou dir zot stay blessed. Big up IC. IC. IC i en lorganizasyon ki pe fer fundraising activity avek sipor Msye Bertrand de Chamois Lablache pour elev ase larzan pour ed terminally ill patients into bettering their comfort e osi pour zot kapab afford nouvo water sports equipment. I pou ganny apresye bokou si nenport ki dimoun kapab fer small donation, or if not, just repost the statuses and bring more awareness of the activity.